Meie tänase ekspert eetris saate pealkiri on Sõida seenele. Ja meie tänane külaline on Tallinna Ülikooli botaanika ja mükoloogia lektor Tõnu Plompu. Tere tulemast! Tere! Tõnu, kuidas see seene saak siis tänavusel aastal on? On hea? Keskpärane. Ta oli algas hilja ja lõppes vara, selline suur. Aga lühiajaliselt oli ta siis kõik kokku surutud, nii et keskmisena on keskpärane, aga nii-öelda lühiajaliselt tundus ta olema väga võimas. Lõppes vara on siis lõppenud juba? Ei, no, selles mõttes, et see sama seeni saab aasta ringselt peaaegu, aga no, selline suur seene saak tavaliselt hinnatud seened, need hakkavad läbi saama, neid jääb juba kiiresti vähemaks, praegused jahedad ilmad ja põud võtab selle juurde tulemise kiiresti maha, nii et jääb sellised nii-öelda mõnede seente korjamise võimalus veel loodetavasti paariks kuuks, enne kui tulevad päris kitsas aeg, talvine aeg, kus on ainult sisult ühte liiki või paari liiki võimalik korjata. No suvel oli paljudel hirm, et on nii põuan, et seeni sel aastal üldse ei tule. Samas Facebookis nägin ma nii mitmelgi sõbral niimoodi uhkeid korvitäisi. No mul siin endalgi on üks kuuseriisika purk, kuuseriisikas omas mahlas ja ma pean ütlema, et ma ei ole elus nii uhket kivipuraviku saaki saanud korvitäid kui sel aastal. Nii et mulle tundus, et ikka oli küll. Jah, ütleme, see on nüüd järgmine asi, et kus kohal oli, kus kohal ei olnud. Nii et ta oli suhteliselt mosaiikne ja Lõuna-Eestis algas seene saak tunduvalt varem, kuna seal oli vihma hoogusid natuke rohkem. Mõnel pool, kus oli pooldis kuud, ei tulnud tilka vihma, no sinna jäi ta ikkagi augusti lõpval see seente tulemine. Nii et see sõltub ka kohast, aga ütleme, Eesti keskmisena ma ei pakuks üle keskmise. Ja liigiti loomulikult on täiesti erinev, nii palju rohelist kärbse seent kui tänavu pole ma enda metsas näinud, kus oli ikka niimoodi sadade kaupa neid lausa. Keskmisel aastal on paar kümmend ehk ma kohtan. Millele see viitab? See oli viitab, et see oli hea aasta nende jaoks. Et neile meeldib põud ja? No ilmselt see põua puhul on nüüd üks selline asi, et see põud oli suhteliselt pidev ja ta ei tekitanud sellist nii-öelda lubamise hetke, et kuulge vihma tuli, nüüd tuleks hakkake välja tulema ja siis tuleb järgmine põua hoog peale, et ta sai nii-öelda, et seened said ühe hooga selle põua üle elada ja teha seda, mis ta põua ajal suutsid. Ja kui siis see vihm peale tuli, siis tuli korraliku vihma peale ja siis kõik see põua ajal kogunenud jõud avaldus ühe korraga. Et no, te natuke nimetasitegi või sa nimetasid seda seenesaaki Lõuna-Eestis, Põhja-Eestis, et kuidas need seened siin Eestis üldse kasvavad? Et kas on eriti seenerikkaid piirkondi ja neid, kus no, ei tasu metsa minnagi, vähemalt korviga mitte? Nii, no, seeni on igal pool, aga korjatakse eelkõige neid seeni. No, ma usun, et kolmveerand või rohkemgi, võib-olla 90% seentes, mida söögiks korjatakse, on seotud puudega. Nii. Ehk nii-öelda mükoriisa seened. Ja puudega seotud seened kasvavad eelkõige sellises metsas on kehvem pinnas.
See tähendab seda, et kui muld on väga hea viljakas, siis puud ütlevad, ei taha neid seeni, saame ikka ilma hakkama. Et vähem viljakal pinnasel sellisel alal saavad siis, noh, on puud, tunnevad rohkem rõõmu selles, kui seenid neid aitavad ja seal on kõige suuremad söögiseente saagid. Et ühesõnaga, kus muud eriti midagi ei kasva, siis sealt on loota head seenesaaki. Kus on nii-öelda kiduram see kasvamine, sellisel, ütleme, palumetsad on nii-öelda võib-olla kõige paremad söögiseente alad, palumetsad, laanemetsad, nõmmemetsad, ka rabametsad. Et sealt just saab eriti söögiseeni, minnes kuskile salumetsa, salutambikusse, liigirikkus on seal palju suurem kui mingises männimetsas, aga need on sellised väikesed seened, sageli lagundajad ja vähem märgatavad ja väga palju on seal ka vöödikud, näiteks erinevaid, kes hulgas on ka eluohtlike liike, muidugi vöödikud on igas metsas ja tänavu oli kindlasti hea vöödiku aasta või väga hea vöödiku aasta, nii Põhja-Eestis kui Lõuna-Eestis igal pool. See vöödik on söögiseen? Sõltub liigist. Üle 200 liigi on Eestis niimoodi huupi pakkudes. Nii et nende hulgas on tappaid liike. Mõnd aastal korjati neid kukeseene pähe ühte vöödikut. Aga noh, selle kohta ütleb, ei saa midagi öelda, et lollid on äärmiselt leidlikud. Eksimise võime on inimesel geniaalne. No oleme ausad, need seened on ikka üsna sarnased. Kõige mulle tundub, et enamus inimesi, vaatamata sellele, et me peame ennast kangesti metsarahvaks ja seenerahvaks ja seenel käimine on just kui rahvusport, siis mulle siiski tundub, et suur osa inimesi korjab väga väikest nomenklatuuri, nii-öelda väga väikest hulka seeni. Et ega me neid hästi vist ikka ei tunne. Ja sellel on väga oluline põhjus ka. Nii. Väike nomenklatuur piirdub kolme rühmaga. Need on puravikud, riisikad, pilvikud. Nendes seenerühmades, mis on suhteliselt hästi eristatavad teistest, nende hulgas ei ole otseselt tappaid seeni. Kõik kardavad saatane kivi puraviku, et see on midagi õudset. Tunnistan ma isegi, jätsin paar puravikku niimoodi metsa. Ja, saatane kivi puravikuga on see, et normaalne inimene saab sellest ühe, kaks vaba päeva, kui ta kõhud täis sööb, nii töövaba kui palgavaba teatavasti. Aga noh, siis saab jälle taastuda. Kui asi läheb väga hulluks, siis saab natuke tilgutite all verre vett lisada, kuni siis see teeloodid maha rahustavad. Aga ära ei tapa? Ei, no tähendab, eri olukorras võib tappa iga asi, eks ole. Aga noh, normaalne keskmine inimene, selle jaoks noh, on väga vähe lootus, et sa teise ilma sellega minna. On vastik olla loomulikult, eks ole. Ikkagi öökida kaks päeva järjest või päev või kaks. No, kedagi ei kaunissa see, kellegi ei jää selles head mälestused. Aga elu läheb edasi pärast. Nii et selles suhtes ohtlike, elu ohtlike otseselt ei ole. Ei ole puravike hulgas, ei ole riisikate hulgas. Nüüd on leitud, et võib olla ohtlik soo riisikas, aga see on jälle selline ümbernurga ohtlikkus, et immuunsüsteemi kaudu kahjustab ja noh, meie ealised siin on ilmselt kõik sooriisikad söönud, kus on seeni söövad. Ja üksikutel on esinenud sellised ägede mürgitsi temaga, et see on valast ajast teada, et vahete vahel esineb, on esinenud neid. Aga see on jällegi harv nähtus. Tõnu, aga räägime seentest nüüd üldisemas plaanis, et noh, ma olen lugenud, et seeni peetakse maailmas üldse ühtedeks vanimateks asukateks. Sa nimetsid, et siin Eestis on paarsada liiki. Vöödikuid oli paarsada. Vöödikuid oli paarsada, eks ju. Palju neid seeni üldse kokku on? Miljoneid? Nii. Kas keegi teab? Ei tea.
Ega üldse palju elusorganisme isegi niivõrd nähtavad asju nagu taimi, taimeliikide kogu arvu täpselt ei suuda keegi öelda. Seal saab ikkagi 5% veaga piirdub see arv. Aga palju me üldse seentest teame? Aga seentest, ütleme niimoodi, et taimeliike teatakse, ütleme 9%, kui veetaimed ka võtta, siis loomaliike, 25%, sest igased putukad ja ussikesed, nendest ta teab, et nõrgad seal eriti seal vihmavetsades, aga see probleem kipub laheneva väga lihtsal teel, et vihmavetsi enam varsti pole. Nii, aga seente puhul on see tuntud liikide arv jääb kuskile 5-10% kanti. Ainult? Asi on selles, et seeni ei ole näha. See, kui me metsas ka seeni korjame, mida me näeme ainult seda lühikest hetke elus, mil seen tegeleb nii-öelda armastusega, ehk see on seene paljunemisorgan ja enamus elust on tal maa sees. Ta võib olla 10 aastat maa sees, ei tule välja ühtegi vilja keha ja siis tuleb jälle välja. Sama koha peal, et sama ise, et ta võib olla peidus, aga ta ei pruugi välja tulla, sest ta osutus olemat siis, kui olukord liivad halvaks seal, et teised tõrsid välja. Nii et see seente olemasolus on mulla sees on väga raske kindlaks. Tänapäeva geeni uuringud muidugi, kus tehakse keskkonna proovides määratakse neid liike. Sealt selle põhjal on siis see arv, liikide arv tunduvalt täpsustunud, et kui palju võiks seda olla. Selle põhjal saab... See on juurde tulnud või vähemaks jäänud? Selle põhjal saab anda hinnangut, ennustada, mis ühed liigid tulevad, kui palju on esindatud nendes keskkonnaproovides. Selle kaudu saab tuletada siis selle, kui palju üks ole tegelikult olla, sest kõiki liiki keskkonnaproovidesse ka ei tule ja siis nende omavased suhted, mis ühed rühmad on kui hästi esindatud. Seda saab teha tõenäosuslike arvutusi, mis annavad ilmselt väiksema vea kui 50%, sest enne geeni uuringud oli pakuti seente liikide arvuks 1 000 000 kuni 20 000 000, oli väga suur kõik, kus nüüd on võibolla liikide arve jäänud sinna 2 000 000 pluss miinus. Teada on maailmas, ütleme, natuke üle 100 000 liigi. Mis on korrektselt lõpuni kirjeldatud. Geeni järjestus on palju rohkemanda kohta, aga need on ainult, et on keegi kuskil. Mis asi see seen on? Või tuleb öelda, kes ta on? Kas ta on taim, kas ta on loom? Seen on seen. Ja ta on kes? Ikka kes. Elukohta öelda, mis on nagu... Isegi silo kohta ei saa mis öelda, see on väga palju bakterid, kes on elus. Aga hea küll, siloga öeldame, siis ütleme ikka mis, aga silos olevad bakterid on kes ikkagi. Et nagu ka inimese puhul, et inimene ennast hästi tunneks peavad olema head kaaslased, head bakterid. Ja siis neid nüüd mingi asjastada, head kaaslased on nagu natuke üleolev. Netflixis on praegu üks dokumentaalfilm Seene impeeriumist nii öelda, mis päris põnevalt näitab just seda maalust osa, mida me ei näe, seda impeeriumit ja seletab, millised tohutud võrgustikud meie jalge all on ja kui võimsalt tegelikult seened on. Jah, see, mis on maal toimub, see on tunduvalt, sellest teame tunduvalt vähem kui kuskil mõisa teeni ja lukaugus piildudes teab, mis teevad mõisa saaks saada oma magamistuvase. Nii et see teadmiste hulk on tõesti, et see on nagu aimlemine seda mudelite kaudu, teatavate mudelite kaudu, mida siis natuke rohkem teatakse, et lihtsamaid kätte saadavad asjad on teada, aga mis on... Ja need võrgustikud pidid ka väga intelligentsed olema. Intelligentsuse koha pealt ma oleksin
kas geenid on intelligentsed? Ma ütleksin selle kohta. Ma igaks juhuks ei kasutaks siin sellist hinnaga, et geenid on intelligentsed. Et geenid võivad intelligentsust tagada, aga ikka seente käitumine on ikka valdavalt nii-öelda geeni põhine, et seal sellest sekundaarset kihti seal peal väga palju ei ole. Nii, aga räägime siis räägime sellest, millest me teame rohkem, ehk seente maapealsest osast, mida paljud meist armastavad väga ka korjata ja tarvitada. Seente kasulikkus. Kas seened on kasulikud? Ja kui siis, miks nad meile kasulikud on? No, tähendab, see oli siis nüüd küsimusti vihjas nii-öelda söömisele. No, jaa, sest no, kindlasti on ka metsas jalutamine kasulik. Ja ma pean ausalt ütlema, et viimane pühapäev oli väga kasulik, sest tõepoolest seeni oli oluliselt vähem kui varasematel ja minu sammude hulk oli märksa suurem, et varasemad korrad olid mitte nii palju seenel käimine kui seene korjamine, aga nüüd ma sain seenel käia. Aga ikkagi, noh, enamasti on meil korvid kaasas ja me tahame midagi koju tuua, aga et miks need seened meile head on? Nii, noh, seened on ühelt poolt toiduaine. Kahtlemata on seened toiduaine, aga toiduainena saab siit käsitleda ainult piiratus hulka seeni. Sest üldiselt seente seeduvus ja toitvus on väiksevõitu või peaaegu olematu, nii et selle seedimisele kulub palju rohkem energiat, kui sealt saab. Et see on nagu see teine otseentes. Osad on toitvad ja osad ei ole toitvad. Aga siis nad on väga kasulikud neile, eks ju, kes armastavad süüa ja maitsvalt, aga noh, väga juurde võtta ei taha. Seda kindlasti, jah. See on kerge mürk siis. mis ei väga ei kahjusta tervist. Aga jah, et kui selle söödavuse võtta, siis ühes otsas on söödavuseskaalal kindlasti harilik kivipuravik, ja teises otsas on kukeseen, nendest üldtuntud seentest, mida ikka nii toidus kasutatakse. Ja harilik kivipuravik, noh, et kuna teda on ikka niivõrd pikad traditsioonid selliste aladel ka, kus on nälja hädad olnud sageli, ikka kivipuraviku korjatakse. No kui seal korjatakse, kui nälja hädadega piirkonnas korjatakse kivipuravik, siis peaks see inimesed olema seal ammu välja surnud juba. Või tulla asendada targematega, kes seeni ei korja. Nii et selle tõttu noh, ka ökoloogiliselt hinnates saab öelda, et kivipuravik peab inimest toitma. Nii, aga kuidas selle kukeseenega on? Aga kukeseen on noh, ka sellised rohkem metsarahvad vaatavad kukeseene peale, et jah, ilus asi, aga... Ja maitsev asi ju. No, maitse üle ei vaielda teatavasti. No, kukke, seene, kaste. No jah, see on ka natuke kirva suppi, et kui sa maitsa seda või ja muude tilli ja muud aga. Ja võid tuleb palju sisse panna. Ja hea oleks koort ka ja võimalikult rammuselt. Jah, nii et need asjad tulevad see juurde nagu nii veel, eks ole. Aga noh, kukeseene puhul on, eks ole, et mille puhul võib siis, mida võtlema puhul esil tuua, on tema kui maitseaine. Ehk nagu ka must pipar, keegi ei söö musta pipart, aga toidu sisse paneb ikka seda, et anda selleks nagu teatavad vürtsi sinna. Et muidugi ka kaloreid saab mustast piprast mingil hulgal, aga ta ei ole kalorivaba asi, aga noh, jah, see ei ole üldse nagu eesmärk. Et kukeseenega on umbes sama asi, kuigi mass on tal noh, 100 korda suurem seal toidu sisse panemisel. Kas see, et seentes tegelikult väga palju seda toiteväärtust ei ole, võib ka olla põhjuseks, miks siin Eesti aladel no seeni tegelikult on hakatud ju suhteliselt hilja sööma. Siin samas eksperteetri saates ajaloolane Ulrike Plaat, kes on tegelenud just toidukultuuri ajalooga ka, seda meil rääkiski. Et ega see seene söömise traditsioon nii väga vana ei ole. Nii, noh, selle seene söömisega Eestis on, võiks öelda, et see traditsioon on ei ole vana ja on vana, ehk teisse on aga vana asja on ära unustatud. Kindlasti siin mingi söömine oli, noh,
3000-4000 aastat tagasi. Seda me ei mäleta. Aga teatavasti noh, põllumajandus siin ajaloos kipub tähendama seda, et kui põldu õpitakse harima, siis toimub paradisiaiast välja hajamine, ehk kõik vana hea, mis seal paradisiaias oli, kui seda ka enam ei otsita, siis see ka unustatakse ära, eks ole. Pühendatakse ainult sellele keelatud viljale, tera viljale, mis annab kähku head kõhutäie ja siis unustatakse see ära. Nii et selle käigus on Eestis põllumajanduse ajal on Eestis seened hästi ära unustatud küll. Peale selle veel noh, teatud määral selline tugevam kultuuri mõju Kesk-Euroopa poolt, mis siis nagu siinstel seentele oli veelgi nii-öelda negatiivsem, et keiser kärtsuseet ei leidud siin, mis oli nii-öelda roomlastel ikkagi väga oluline seen ja nii edasi. See sama nii-öelda uus seenesöömse laine, noh, selle kohta võib öelda, jah, et eesti keel juba ütleb, et seened Eestis on olnud teisejärgulised põhilised seene nimed, nagu riisikad, pilvikud, need kõige rohkem süüakse, need ei ole eestikeelsed sõnad. Kus need tulnud on? Borovik, ehk männi metsas kasvab puna puravik, ütleme siin niimoodi. Aga või siis teise poolt... On ida poolt tulnud. Ida poolt, jah. Või teise poolt röösik, eks ole riisikas, ehk kuuse riisikas. Ehk need on nüüd nendele idapool Peipsi järve vene keelele üle läinud soome-ugrilaste kultuurist eesti keelde, eesti kultuuri tagasi tulnud seened Eesti toidulaual. Muidugi Ida-Eestis seal on ta olnud ikka pidevalt selline vähene seede tarvitamine ka Setumaa ja Alutaguse ja seal, et seente tarvitamine ulatus siiski üle Eesti piiri, aga see oli suhteliselt vähene. Võrreldes siin, noh, mida lääne pool seda vähemaks jäi ja noh, Lääne-Eestis Saaremaal või maa hallitus seda korralik inimene ei söönud. Nii et kui rahvaid jaotatakse mükofiilideks ja mükofoobideks, siis eestlaste puhul ei saa öelda ei seda ega teist. Kuskil seal vahepeal oleneb piirkonnast. See on nii-öelda hetk väärtus, saab kindlasti määrata, aga nii-öelda, kui võtta piisavalt pikk ajalooline lõik, siis seda määrata enam ei saa. Kas me selles mõttes oleme naabritega kuidagi sarnased ka? Noh, ütleme, et ma saan aru, et idapool oli see traditsioon tugev, aga Läti, Leedu, Soome. Oskad no, Soomes on see sama traditsioon siiski tugevam säilinud, eks ole. Uh-huh. Et Eesti oli ikka puht põllumaandlik maa. Aga Soomes oli ikkagi see Kesk-Soome ja see oli ikkagi selline mets ja kus oli seda väiksed põllulapid keskel ja metsaosatähtus oli liiga suur selleks, et seeni ära olustada päriselt. Ja selle on ka seal see traditsioon tugevam. Et see päris Soomes ja seal võidi need ära unustada, aga Ida-Soomes ja põhjapoolses Soomes seal... Karjalas kindlasti söödi. No Karjal, ma võtsin just selle pärast Ida-Soome, et Karjalest veel ka nii-öelda natuke lääne poole tulla. Okei. Aga ka Lätis ma ei oska öelda, sest no, kui niimoodi võtta, sest Lätis, kuidas on läti keeles seene, on seenes. Mm-hmm. Et sama sõnatüvi, mis meil. Et arvatavasti on samamoodi siis. No Riia turul olen ma küll väga uhkeid puravikke näinud. Ei, no, seda küll. Eks neindel ole ka oma Setumaa, kuigi see on rohkem pealda. See ei ole õige usklik, see on pigem katoliiklik, aga noh, seal on ka õige usklik, nii et see on kõik segi läbi. Sa nimetasid juba roomlaste seente armastust või õigemini ühe konkreetse liigi vastu, milles sai sellist toredat vägijooki, mida ma arvan kirjandusest paljud on lugenud Ambroosia nime all. Mis nagu ma aru saan, on tegelikult see punane kärbseseene jook. Nii, jah, nüüd praegu läks mul see mõtte arendus natuke katki. Mina mainisin keiser kärbseseen, mis oli söögiseen. Söögiseen, okei. Okay. Mis oli puhtalt söögiseen. Uh-huh. Aga Ambroosias seda massi ma ei tea. Aga punane kärbseseen on... Väidetavalt jah, et ruskidest kuni... Viikingiteni
tarvitati seda niisuguse vägijoogina, mis pidi siis jõudu andma enne lahingusse minekut. No, punase kärbseene puhul, jah, et ta annab, kellele annab ta väge, ehk nii, ta võtab pidureid maha, aga kellele võtab ta mitte vaimsed pidurid maha, vaid füüsilised pidurid maha ja siis on ta seedimine korrast ära pehmelt öeldes ja no, siis see lahingus eriti ei lähe, et see pidi ka no, valitud seltskonnal oli see. Ega sellepärast narkokaubamises punane kärbseseen ei eksisteerigi, et selle peale ei saa kindel olla, sa võid järgmine päev peksa saada. Aga millele saab kindel olla? Noh, need on need tabletid ikka, mis ta annavad kindla mõju. Ma ei ole nendega tegelenud. ja sellised seeni on kindlasti aga räägime nendest seentest. Noh, mida muuga korjatakse. Mis need on? No sellel on nüüd LSD toime põhimõtteliselt, sama toimeaine ja nendega, noh, neid on teisigi liike ja mõned, mille on ka keemiline analüüs annud selle näiteks hall napsik, et seal on see sees. Seal on see niivõrd väikses hulgas, et noh, enne sa jääd väsid ära sest sööbisest, kui selle hulga kätte saad. Keemiline analüüs näitab, et seal siiski midagi on. Nii et noh, see on jälle tänapäeva ta analüüside üks häda, et sa saad asja kätte, aga sa ei saa teada, mida see tähendab seal. Kas ma saan õigesti aru, et tegelikult meil siin seenemetsa selle mõttega, et ma lähen nüüd korjan neid hallutsegeenseid seeni, nagu siin Eestis eriti ei tasu, et need on ikka kuskilt majalt rohkem pärit või, ei, no, või on siin ka saabki loota? Punane kärbseseen kui samaanide töövahende, mitte kaifimise vahende, töövahende. No see on ju meil igati olemas, aga kuna see iga ühel ei kõlba, no see on see küsimus, et samaaniks ka igaüks ei saanud. Nii et no, seda meil on ja ega neid teisi meil on ka, aga ega liiga palju neid ei ole, nii et need on ikkagi sellised seenepida, mille leibisega. No, siin ei ole nagu väga palju reklaamida neil võimalik. Ja, on see, see ei olegi meie eesmärk. On sellised väga pisikesi, mille leibisega on ikkagi, no, niimoodi, et sa pead ikka väga roomama, et sa üles leida üleüldse. Et siis ühes Facebooki gruppis ma nagu kogemata sattusin peale, siis vaat, et kuidas ta küll jaksas nii palju ei kokku korjata. Ja kuidas sa suutisid ära siia, seda ta pidavad olla nii vastiku maitsega. Aga no, eesmärk pühendab abinõu. No jah, aga see oli siin ka katsetaja, see ei ole mitte süsteem tarvitaja. No igatahes meie soovitame siit, et kui te metsa lähete ja praegu on seal tõepoolest erakordselt palju punaseid kärbseseeni ja nad on imeliselt ilusad, et väga hea pildistamisobjekt. Ja. Ei millekski muuks. Ja söömiseks, jah, ma võib öelda ka veel, et ega tal maitse suurem asi ei ole, tal on vasti kärbsesene maitse, et ega sellest mõnu tunne, et enamus inimesi sellest maitsest ei saa. Millest saab? Millises seenest no, saab väga kõige suurema kukke, mõnu? Väga paljud saavad kukeseenest selle. Aga on. Aga mis sulle endale maitseb? Kollane pilvik, ütleme lihtsalt öeldes. Pilvik on ju kibe natuke, ei ole? Pilvikud ongi kahte. Pilvikute 200 liiki jagunub kaheks. Eks ole ühed, mis on kibedad, vajavad kupatamist ja teised, mis ei ole kibedad ja mis on ilma kupatamata parimad seened. Tähendab, mida kõik. Osad on tuimad, aga osad on väga head, nagu siis kollane pilvik või mage pilvik, mille venekeelne nimetus on sõrojeska. Ehk toorelt söödav, see on nagu pillikude üldnimetuseks vene keeleski tulnud, et seal siis, mida võibki toorelt süüa, ta on toorelt ka päris hea ja praetult on ta veel parem. Ja. Ma just tahtsin küsida, et äkki annad siis mõne hea pilviku retsepti ka? Ei, no, ma pilviku kohta, seene kohta ei küsi, seda ei ole mõtet, kellegi küsida, keegi ei reeda. Need on metsatüübid, eks ole, et pilvikud, kollane pilvik on soostunud metsas, eks ole, kaskede all. Mage pillik on rohkem ja ta natukene jällegi palul anemetsad ja ärite arvastab ta teede ääres kasvada. Et ei ole vaja konkreetset metsa, igas metsas sellised metsas on need olemas, kui sa õigel ajal seda saatud. Ja siis tood pilviku koju, paned pannile, võid ka.
ja praad ära. Ära praadida. Ja maitseainete panemine on oma teha, eks ole. Et lihtsalt ainult puhtalt seen isegi ilma võita praadida, et kui me panna mingit rasva, et ta pannikile kinni ei jääks. Et see on nagu maitsmiseks nõnda esmane tasand. Mm-hmm. Aitäh, Tõnu. Ma küsin nüüd veel lõpetuseks. Noh, jut oli sellest, et seena aeg hakkab läbi saama. Et mis seeni veel minna metsa otsima? Nii, no praegu need suveseened ja varasügise seened, eks ole, pilvikud, riisikad, puravikud hakkavad läbi saama. Neid üksikud võib neid tulla tõsi, eks ole, et väris ilma ei pruugi jääda, aga noh, nende hulk on väga väike ja kuna nüüd ussid on saanud hoolega palju nende vahepeal, suure laine ajal, siis sa pead olla praegu ka väga ussitanud juba need, mis tulevad. Aga nüüd on hilissügise seened, mis tulid üllatavalt vara juba välja, on näiteks udulehtrikud ja seal on ebaheinikud. Neid on praegu küllalgi palju siin Põhja-Eesti piirkonnas rohkem vähemalt. Ja noh, nemad on oktoobrikuu seened ja neid võiks olla, aga minule nemad ei maitse, mina neid korjama ei lähe. Aga meie soovitame, et minge proovige. Ja maitse võib alata, et ma maitse üle ei vaielda. Aga ja on teid... ka mõni, mis praegu hea on, mis aga maitse? Mida tuleb on, ütleme, heinikud, mis võiks tulla, on siis triibuline ja hobuheinik, mis on siis hilisemad heinikud. Aga teised heinikud on jälle sellise, mis võivad juba läbi olla või mis ei sünni süüa. Heinikud on, peab jälle küllagi täpselt tundma. Ja mida võib veel tulla on näiteks see sama kuuseriisikas, mis mändide all kasvab, ehk õige nimega porgandriisikas. Ja et me ranniku luidetel kasvades männimetsas võib teda olla teine kord ka veel novembri lõpuni saad korjata. Ja need on väga head seened. Aga jah, sisepaal võtab külbe ära, eks ole, ta on jälle, et ranniku aladel on need seene lootust on kauem. Nii siis, aitäh Tõnu! Ja sellega on meie tänane saade lõppenud, need kuuseriisikad kingima Tõnule. Teie aga minge metsa ja sõitke seenele. Meie järgmises saates täna täpselt nädala pärast on siin stuudios Mart Soonik ja Merilin Aruvere ja nad räägivad emakeelest.